ia o le volunteer ia e tāsanga i simu tātou tūsuai tau no na toi tonu mai na kia mai lea mamaru mao on so please be upstanding for the arrival here to stay kia mai lea mamaru mao on so and please remain standing for the national anthem.
tai, afio, iyo, peace be seen to. O lea ua toa I Tiafau. O le Malae o le whau tukatangi e Samoa. Malama o kupula. Ai so e taifolau le suinga na sofa. Mamamanu le lanu lawa. Lea ua tuta I mauti. E le wholaunga na tūku pasa. Le whanana fōi le papa. Le whai mua na tūlangi. Lea was say le matamta. Lo malo tutas. O e na le mate sau. Sa e lave I manino. Ma e lave I le mutaluta. Lea wa emo le wila lau le le. Ai tali siulangi. O na pese leo le na lo faina. Ma sofi tala tala. Ele lei. Ele lei lava oe le tu. Whai o mātu leo, ma whawhongana o le whiono e te mai te pāmia. O le taitei whono o le komiti o tāpenana, o le tuto o tasi, le whamna tuina, o le ono se fūtu san. Mātou te whaatalo whaatuai, e le paia, ma le mamalu, wa o whanga poto I Tiafau. Le fio lau fio mai dau malu le malu. Ai ala malu te ue. O le paia o le tafu tonu. O paia whale malo. Paia whale anu. Ma paia whale I galesi. Ai ala whaafonga mai mo mai. Ale paia o Samoa I so se tafa o le tunu. Male lau langi anto. Ta lofa malo le lang mata. Whaafetai le langi soifua le lei. O se teimi o na malele lea, o lana whionga I le au maru o le malu. E anga tonu ai lo tau pa ia. A mātou whakatu. A whio mai tau mai ao maso mai. E le sauringa alo ia le nei whae malu. Mō le whaamana tuina. O le ono se futu sana. Ono tātou malo tututas. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend to you a warm welcome and greetings this morning. Welcome to the official ceremony for the celebration of the 60th independence anniversary of the independent state of Samoa. We also would like to welcome everyone who is tuning in from around the country and all over the world through our media platforms this morning. Talofa. E ia tau le abatele o te whalewina ai le whasisidanga alo ia mai lana whionga I le au malo le malo. E alo ia ai le rei sauninga o le tuto tasi. E tusa ma le whasidamanga o le whabai o le malo le tuto tasi o Samoa. Ma o te whaitawina I le ngangana Samoa ma le ngangana Peritania. I le suafa pa ia o Yesu Kiriso, le ona le mahosi malawa. Le alofa e whababau, ona le pule au au I laulanga. E iai le tua na o ia. E a fio I mea malawa. Ma le pulenga e whaongaina e tangata o Samoa. I to tonu ona tua oi whasinomia. Mai ana tu la fono. O se tofi e pa ia tu whasoro. Ona ua whaalia e taitai o Samoa. Le tatau na vea Samoa, ma malo tuto tasi, e whawaina I runga o le taliturunga ma waa whakerisiano, ma tū maanga nuku o Samoa, ma ua tū mau I le whawai, o le malo tuto tasi o Samoa o le atu nuku kerisiano, e whawai le tū o le tama, le alo ma le nāngpa ia. Ona o le whono whawai, e vea mosui o tangata o Samoa, na talia ina ma whaamaunia, le whaamai o le malo tuto tasi o Samoa, I le aso 2 o petopa, a feivu se lau ono se furu.
Ora o whaamai, na tari ina i tangata nu uma o Samoa, e se whesini na whatuina ma whamaunia, e le palota lau tele, sa whai e la soiga o me awhi u se lau oro spuratasi, e i lantou o lua spuratasi, ma siri atu o lantou tausanga. Ona sa whaamuteina e le whono tele, a malo au whatasi, i le aso fitu i ulai awhi u se lau oro spuratasi, le whengaina o le tausia o Samoa, i lalo e vainga malo au whatasi, mai a mata whaamaruina le nei tūlanga mai le aso mua Januari a whaiwa se lau ono se furukua. Ona Samari lia tangata nu uma o Samoa e whatau a ina whare tūla whono lo lanto whamae i le aso mua Januari a whaiwa se lau ono se furukua ma ua tāna whengai ai ona whamanatuina le nei tūlanga siri o na tāua. O le melea o au tui male li whano wale to sula ui le lua. A o le malo. E tusa mai e inga o le maenga lua sifutolu pui putasi o le whamae o le malo o tuto tasi o Samoa o whaase sila o i atu nei. Le whamana tuina o le ono sifutu sanga talu o na tuto tasi le malo Samoa i le so aso lulu o mua ioni. Lua afe, lua sifutu lua. Whai e lalo lana sailinga mana whamau whailonga Samoa i le aso. Sailia, tui male li whano vale toa sula wile lua. A o le maho. In the holy name of God, the Almighty and the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his commandments is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions. As it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution Convention representing the people of Samoa on the 28th day of October 1960 adopted and enacted the Constitution of the independent state of Samoa, whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. Whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, I, Tui Mareli Whano Vale Toa Sula Vinagua, Head of State, in pursuance to Article 23 of the Constitution, proclaim that the 60th anniversary independence of the state of Samoa be celebrated this morning, Wednesday, 1st of June, 2022. Given under his name and the public seal of Samoa, signed Tui Mareli Whano Vale Toa Sula Vinagua, a o le malo. Sa e whapungai, sa e te ui whatasi mauli o mātou tua a, i le loto mau. Sa e fwe mua, leo e te puni. Le tua o le whamai o malo tutua tasi o Samoa. Wa mafu ai o na ala lau lau le tae au le nei. O le melea, o te tāpāman whalalo i pa i o le saunina, ina i o tātou tutulai i lele oa, mō se minute, e vi ai le atua. Ato ai mo tātou tua a uma, sa mua i saina ne sua le wau whiwhini, a ualo o tātou tututas. Please be abstaining for a minute of silence in honor of the Lord and in remembrance of our forefathers who paved the way to our independence.
Thank you indeed. Please be seated. E a tea ulea wa tele, o te tapai man whaaloalo lau sunga i taitai o Saninga. O sunga i o sefa atapana i le lea o taitai whono le ka le sia whaatonga ke wisiano o Samoa. Mo le taitai i o le tātou Saninga whaafitai. Lau sunga i whaafemeni. Let us worship God. Let us solene na faya eleli. Yatato oli mafia yai. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sitato chitato. Awana yate mato leli awana yate mato. E tuina atu le vi inga I lo swafa. No lo alofa, ma lo whamaoni. Ma e u lo alofa, ma lo whamaoni le tuai. Ia Samoa. Whaftai ono Samoa o le mātou tofi. Iona mamanu o tū maanga nuu tu whasolo, ma iana mua. Se ia o mai o mātou tūkuranga. Wono sifuru tau sanga I le so. O le malo sa loto o Samoa. O le upumoni I le tuai. Na e tau tai I le wholanga. E wilava o se wholanga sa le solo le lei mamanu pena. Na wholau foi I le so wā ma le ruta o le tai. Ai whawhitai whatonu wholau. E mana tua I le loto whawhitai. Tua awa tō whawha mai Tiafau. O e na asa ina le masua le taitai awa. Tai nane, o ai lava na osi tāuranga ma whai se sao mo Samoa. Silisili le anganga le whawhitai, o waro whatu noa nala ia Yesu Kristo. Le na whasauloto Samoa male la rolangi atoa. Ilona maliu malona toe tu. Tu mau pea, I lau fio le tua, le tupo malo uma, le whamanu ma le vi inga. Nei e whawawawlawa. Amene. Rea tātu vivi I le tua, I lona vi inga, taitai ai I tātou, e le mtanga wenga o whamsina.
wina o le tusi paia. Tusi filifilia mai whengai ngafou. Tusi elua Paulo ia Timoteo, lona mata upu mua. O te whaita wina mai le whaiupu e lima e o i le fitu. Sifuru ma le tolu ma le sifuru ma le wha. Our Bible reading this morning is taken from the second letter of Paul to Timothy, chapter 1. Reading from verse 5 to 7, 13 and 14. Wafionga pa ia le tua. Wa umana tua le tua fa maoni wa ia te oe. Samoa ia loia le tina o lo tina. A toa mai unike lo tina. O lau ta ofi o lo ia te oe fo. O le mea o te whamanatu atuai ia te oe. Ia toe whamumure me alofa mai le tua. O lo ia te oe lea, i le whae e atu o lima. O wawo le fua ina mai e le tua ia te tātou, le anganga e matau wai. Au le anganga e whama alosi ai, ma alofa ai. Ma pū le ai o tātou roto. O matua upu e ola ai. Na e whalongo mai ai i a tau. Ia e tā fia i le whatuatua, ma le alofa, i a ke viso Iesu. O le mea le lei wa tuina atu i a toe. Ia e tausia le fisoasoani o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu i a i tātou. Pamanuia mai le tua. Le whaitawina o le tuspa ia ma tātou whalongolongo ai le nei tai au. Tu maulawa i a te ia le vi inga. Nei e whapapaulava. O le launga le swafa mamalu le tua le tamale alo le ngā masa. Ameni. Filifilia e whai mamatua. Le whai upo e sifu marwha. O le mele leiwa tuina atu i a te oe. Ie e tausia le fisoasoa ni mai o le anganga pa ia. O lo nofo i tutonu ia i tātou. God, the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. E awha manino le leile matua, e tusama le whapere tānia, o na whapere lea. Ia e leo ma pui, God, i lau pule whaitalia, entrusted, i melelei ua uma na tui na atu i a te oe, i le fesoso ani mai o le anganga pa ia, o lo i tutonu i a te tātou. Pia whata au i na wapa. Le au tū o le nei tūtou tasi. Le atoanga le ono se furu tau sama. Folau ma le wha tua. Sail with faith. Samoa. O le ale waa. Na e folau ma iai. Se ia au lia le ono se furu tau sama. I leso. Ua mautulo whabai. O le tua. Le whabai, na whatua i lunga lo malo tuto tasi. Malo malo sauloto. O le malo, safo lauma i eo tua a. Ma tau sa ili le loto whatua tua i le tua. Whatua tua o le tua lo malosi. O lo papa, o lo olo mawalunga. O lo whaola, o lo taritama, ma le nifo o ola tama. O lo latu whamoe moe, le atua lea, e whawai lo maro. Le atua e tuai lo maro. Le atua e pū lea, ma wha a foe lo maro. Le atua e te whorawai, le atua e te manu maro ai. Walama mau mai tia sana. O tātou tua. Au uma nā lei lo tā Samoa. Folau i le waa o le whātua tua. Wa ono se kuru nei tau sanga le folaunga. O lau mā lo tuto tasi. O lau iu peli taimanu. Ia vi ia le tua. Uputi mai a Paulo ilo nā tari I whale ana. Timoteo. Wa ouma na tua le whatuatua whamaoni. Samoa I ai a loi le tina o lo tina. A toama e unike lo tina.
o lo ta ofifo o lo ia te oe na e wharongo mai fo ia te au I upu e ola ai ia e ta ofi mau le whakotua ma le alofa ia ke riso Yesu. Follow the pattern of the sound words which you have heard from me in the faith and love which are in Jesus Christ. Ia toe whamu le mea rofa le tua o loo ia te oe. Rekindle the gift of power that is within you. Whakotua I le tua. Na ia fōa I mai le nganga ia te oe e wha maa rosi ai, maa rofa ai, ma pule ai lo roto. Ai le o le nganga e matawai. God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power and love and self-control. Ia e leo leo, pui ma tausi me le lei wa tui natu, I lalo lau pule ma lau whaitaria, ma whalango lango I le fesoa soani a le anganga pa ia, o roo I tutonu ia te tātou. O le tima inga fo I lea, mo I tātou. O e mana tua, le whatua tua wha maoni sa I o tua a. O e na asa inga whita, ma masao lato toto, mo le malo sa roto. Na e wha longo ma whao ngā upo le whatua tua. Na awa o ina ai o e tua a walango mau mai tia sa. A whaina e mana tua ma whalongo, ma whao ngā nā upu. Ma fo lawa I le whatua tua wha maoni le tua le upu moni. Ua o ngā ia te oe, le mā lo tu totasi. Ai a whai e le ani, tā rofa. Ua mau le tauti ngā o tua a. Wa lea o ngā le tu totasi o Samoa, ia te oe. Mana tua. O le tātou sao tonga. E le se sao tonga na sa ili tau wāu tango le ai. O le sao tonga na sa ili. Au fo lau le whatua tua wha maoni le tua. E se ta māmaso nā tani in tau wheturi mana la au marosi tu hou. Whao le o ti stasi tau le lea. Lamona whanonoa. E whape whiao na whaatanga e se ta māso nā tani. Kasi oti se isi tau. Lea se lamona whaatama. E vai atu I so nā tani ua I a whana ina tu lou se isi tau. O le unga o le tamama le atari lea. Pa whale pui le uranga ato. Se vainga matautia le nama le whanonoa. Ua I ai le rarolangi ne yaso. O le ma whai e le tōtele. Ona fo lau whatasi maisi. E maise le waa o le whatotua I le tua. A ua fo lau I le waa. O le mawaia. Ioe. O le ma whai o na pui, leo ma tausi le mata mo fie. O le ola sauroto, aisea. O se le mea o whatua tua iani. O whatua tua I le oa ma le marosi o isi. O whatua tua I le poto whale tangata. O whatua tua I le pawa, ma mamalu whale rarangi. E nane o vi inga ma isi tangata. O le whanoa noanga fo I lea wa ba aia ya Samoa. Wa bere sa loto mai pule a isi malo. Wa so ona sa loto ai. E fatua tua isi mea. Wa lele le yang. Ona pui ma leo le fatua tua I le tua. Samoa e. Aua I te forau ma le whamo e moe lo lava mamas. Ma lo lava poto. Aua. Ai whalango lango I le mana. O le anga pa ia. Ai mai le poto o Solomona. Ia e whatua tua I le tua. Ai aua I te whanama lango I lou lava ata mai. O le tangata e whatua tua I lona lava loto, pa mai Solomona. O le vale. E mai le perfetta o Jeremia. Ia ma laia le tangata e whatua tua I tangata. Ma ua whai le tangata mo ana lima. A ua ni liu ese I le li. Le atunu pele.
Tātou tele toi tau sa ilia se malo sa loto le ai. A lea wa tātou sa loto. A toa i le so le ono si fulu to sama o lo puto tasi. Wa uma foi ona fasa loto, ma tu sa loto i tātou e te liso. E ala i lona maliu, ma lona toi tu. E leo se sa o tonga tātou te sa loto ai. E fai ai o tātou lava loto. Le ai, ao le sao tonga, tātou te wholau ai, i le whātua tua whamaoni, e whai le whina malo le tua. Ua whawai ai, lo tā malo, e iona whai mai wane. A tū sao loto tau e rā tari o le tangata, o na outou sao loto whamaoni ai le a Samoa ai. Ora tātou tiute, e le o le toi sa ilia o se malo sa loto le ai. A o le pui pui ma leo leo le tā sa o tonga. E ana i le tā whorangu. I le waa o le whatua tua. Ka the truth that has been entrusted to you by the Holy Spirit who dwells within us. O le waa o le whatua tua. E le ngoto. E a lava le ma losi o mtangi vale o le orangu. E mawhai o na tau mārua, a e le mawhai lava, o na ngoto oifo, e o pea, a whisiri ai sea, o le waa, o loo tau tai e le mana marosi o le atua, whai mai pōmu, o te taritonu i le atua, a whai e le tu mawo tau i le waa, e le mawhai o na wha o la ina o tau, o le whisiri, Whape whea na i loa, ua tā whaulau i le whatua tua i le tua. Whape whea na i loa. Ina ua tātou whaia, pea na whai mai le perfeta wika, sole. Ia whai le ami o tolu. Ia nau i le rofa. Ma ia whewai. Ma lou lava atua. Ma le loto whamau malo. Faith is the attitude whereby a man abandons all reliance in his own efforts to maintain salvation. It is the attitude of complete trust in Christ, of reliance on Him alone for all that salvation means. Faith has always been the characteristic of the people of God. In the Bible, one by one, faithful people illustrate the theme. Without faith, it is impossible to please God. Amen. Se yo tātou tātou, e tuari o tōna. E tō ele atu no watu no, ma tau tino atu. Papa, o tangata na sama. Ua whaila, ua fio, ma o matu whawai. O le whawai papa. Ina matu wholau ai ma le whatu tua, i tā. O le whape nāo na matu whai. Pale maia le tuare, ma whama halo hai. E ala i o whatu noa. Ka tala ia whai ki toa o le rangi. Whamanuia mai i a Samoa. Whamanuia i le rei portong. Whamanuia i o matu kaikai whale maro. Whamanuia ka ngā wema ese. Wharabu tonga uma makampani. Ka ngā wema tu moti. Whamanuia i no uma ma kulema whai tu malo. Whamanuia tangata no uma o Samoa. I Samoa nei mātulu e mamao. Heavenly Father, may your spirit of blessings descend and grant wisdom and knowledge that flows from your heavenly realm to all our foreign friends and diplomatic corps here in Samoa. May your blessings be upon them all. Let this celebration of Samoa's
60th independence, bring peace and harmony, joy and prosperity, and to enjoy a life-flourishing economy, and it is done also in your heavenly kingdom. May the peace, love, and fellowship of God the Father, the Son, and the Holy Spirit descend upon Samoa and all of God's children in the world, now and forevermore. Amen. Aftai ila sombre tai o sami mo mana mai no fali ya wa alfa mo mo o retu ya ia retu o te tapa ma le fa valo lo fionga ile a malo mano lo fionga tu le di fano vale to solo vida mo la mana. I have the honor to invite the head of state, Lana Fiona, Ilea Malo Mano, for his address. La soma il tetaio Saminga, la Fiona il tetefono, o le kalesia whakopotong ke siana Samoa. Rau sunga le toina whatonu, Josefa Puilelea. Rau fionga le sui o fono o sui tofia. Rau fionga le tamatai palemia, ma le kapeneta, ma ministala maranga. Rau fionga le whamasimusili, ma le masenga o le whamasinonga. Lau fionga le whawhongitalai ma sui mamanu o le palemene. Members of the diplomatic corps, haurunga o matanga ruema, whaanapo putonga o le maro, isinisi ma le vaenga tumaot. Le paia le awhenga ruema tutofi o le atua I tō hine ese I Samoa. Le pai o Samoa o mai moa mwhaafonga tapo I mai. O le pai o lea a wā ainga matama. Matama ma ainga. Tu mua mapule I tu au ma la taua. Ainga I le tai ma le waa o komiti. Whapefohi o na whapaiatu I pai o maurunga o le whainga māloa tutuila o manua. I le fio o le gowansili, ai meise le tāwhatulu o le whainga mālo. O le paia lea o asua ma le mai whanua, o kō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa e rua, a fio whaatui, ma tōtō, ma upu I le manua tele. O lea ua, tau mai mau le wholaunga a Samoa. Ai se I whatu le ngā le suinga nei le vasa. Ma le balana tau I mea sina o whatu funganga. Le au fusi ma au whamau. Au au tō pule le atua. Tātou tau lia le ona skuru tau sanga. O le tātou mālo tū tō tasi. Whaatai le upola I le nei tai ao. I lau sunga I taitai o Sauninga. Se sufi ma hainao le rofa ma le whamaoni o le atua I a Samoa. Ma ona tangata. A o tātou tepa I atu wasa sa polau mai ai le atunuu. I le nei ona sa furu tau sanga. Tātou te maofa I le whaurai o le nei whamaoni. Sa pele ai no tātou tofi o le sio manga. O puna o le whawhanga. E tamau a inga whasoa. Ma le sosia o tomai. Tā lengi mana maa. O loo mawhai E pēa E Samoa.
ona whaafoe ona o whai, malona a tina. O le tae au nei, e lau tua i la tātou whaafitai. Whaafitai o au taurau o tutu i le langi, ma le nono ngā manu o le pa ia o le atunu, ina i o tātou wholau i langi mata. Whaafitai o ai ui ina o tātou untia i le toa whaalia o matangi le moe, e sa malu tapu au ina le atunu i a au o le mata i sau. Whaafitai i le loto mau ma le wilimitai o nai o tātou tua a na mua i Malae. I le tātou mau mo le tuto tasi i whai tau langa mo Samoa. Whaafitai le au a whamau le tō whātatanga ma le moe na sa ili a nai o tātou taitai e tau tua mo Samoa. O le aso, lea o fo e lava pesi, i fotu nupe le saa Samoa. Le paia o taitai o e kalesia, teinane le au whai ngā leo tatofi e le atua i le atunu atoa. Whaafitai le whai tatalo i le ao ma le pō, o nono ai teisua, ai loroma le tai o tūmua, i le wholaunga a Samoa ma na whainga malo. O le ale langi soifua o le nei mau. A leo o tātou tepa i manu, ma se e la o le file nu. Whaafitai tele le mori i tāna sanga. Lau o fionga i le tamaitai palemia, na minista umo o kapineta, o te whamaro atu i le taitainga o le tātou malo. Wa tūlanga ese le whamanatuina o le tātou ono sa furu tau sanga. I le tūlai mai o le fionga i le uai palemia tamaitai, e whaafoe le tātou malo. Whamalo le tautua malo, whaafitai le whaitauranga mo Samoa. Ngā luenga o whitai tunga ai, ia whawhola le atua no ngā ngalilei, mō lo o tō soifua au au. Lau o fionga i le whawhitalai, whapeso i manoma o le panemene, whamalo mo lo tō whaiwa malo, a wāli ni koina o whai o le tātou malo. Wa e aso e tau ngale muai, mai tu aso e o tu ai tai. O le whaoro no maau, ia mauro o tauto vai, a wā Samoa malana tapo ingo. Nga o fionga i whaamsimusili, ma le senga o li ma tamaitai whaamsino, whaafitai tere lo tō pane whea ngai ma le tūla whono e tua i ai le atunu. Ia sanga wha o pengaina la o tō utu mai le lana. E pūlenga mamanu a li ma whai pūle, pa le tua ma tausi, sa awao ma au ma whaapae, whaapea le marosi onu. O lo tō whaiwa alo filima, ia whaatamau ai ngai na a whioanga ma rara whanga i le uta ma le tai, e mana tua pēr lafa. Ia sanga whaau tūtu le salefu singano i le tō whāma i le atua, e whaafo e aino o tō whaiwa. O whaiwa ese le nei tau sanga i le whaatinoina, o le whamanatuina o le tātou ono sa furu tau sanga. Wa o a whia ato ai le atunu. O le tūranga mautinoa, ro whaatino fohi e tū malo, a whioanga ma la whanga. Sauninga mo le whamanatuina o le tātou ono sa furu tau sanga i tai o nei. Le atunu ue, e mana tua pēa a whia i se ona vau.
o walo o tō sauta ua i le atina e o se o tātou o tunu. Ato ai ma le soaina whaatasi ma manu o le malo o le puipuinga ma le saunga le mo o tangata uma. E mana tua foi pa ia o Samoa o lo e papa au i so se tunu o le lolani. I le ngaro lo tō sauta ua i o tātou a inga i Samoa nei. Ai meise le atina e o se o tātou malo. E la mona lava le loto whaafitai i a tātou paanga mai whafo. I no lātou lango sua whai pēa. I le atina e ina o le tamao a inga o Samoa. Whaafitai no lātou wāmana i a pēa o Samoa. O se tasi o ala tō paanga. Samoa e, lo marotu tō tasi ua tū matila, mani wali le Pasifika ma le Lolanda. Kei tai, o se whamanatu tau tele, le au o le tātou ono se furu tau sanga, tātou te wholau ma le whātua tua. O le tātou whātua tuanga whakeo siano, o le atua o whaamai ai Samoa. O ia o le tātou manu ma le olu mauruma, i tu aso mua, o vai tau tu ngā. O le talo, ia tātou pongi whaatasi, ma tu tātou sanga na tātou wholaunga, i le anga i atu le numana, o wāle manuia au numa, o se o tātou atunu. E tātou wholau, ma le whātua tua, i le atua. Ia manuia le whamanatuina o le ono skū tau sanga, o lo malo tu tau tasi Samoa. Soifua. Distinguished guests, ladies and gentlemen, as we come together to celebrate 60 years of our independence, we ponder on God's mercy, guidance and protection over Samoa. We reflect with thanksgiving and praise, for He has steered our course safely through the fury of storms and life's challenges. Today is certainly a day to celebrate success of our democracy. We remember the sacrifices and far-sighted vision of our forefathers to strive for independence. However, on this occasion, we should also, with introspection, consider what remains to be done. We know we will achieve independence in a true sense only when we are able to banish hardship and ensure all citizens fully enjoy the fruits of national development while having full opportunities to contribute to it. This will be possible only when we learn from our failures and build on our successes. Today is significant as the whole country is taking part in this day of Thanksgiving. From the government to districts and villages to various sectors of the community and the economy, our development partners, the Samoan diaspora, our athletes, the spiritual role of our pledges and prayer warriors, and in particular our children, a source of our strength, are acknowledged with sincere gratitude. I thank all churches and prayer groups in Samoa. Thank you for continuing to beautifully uplift our country, lead us and our people in prayers and supplications before the Lord.
I firmly believe that your commitment to seek the Lord's direction for Samoa is central to why our country remains peaceful and harmonious. I thank the Honourable Prime Minister and Cabinet for their leadership of the government. Our independence celebration is unique and historical, with the Honourable Prime Minister Afionga Fene Naomi Mataafa being the first female Prime Minister for Samoa in 60 years. May you lead Samoa with wisdom into the future. Let me acknowledge the Honourable Speaker of the House and members of Parliament. It is my prayer that the love of God remains the rock and flagship of your calling as you seek to pursue the best for Samoa. I thank His Honour the Chief Justice and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary. I acknowledge the contribution of our communities at all levels of village governance, your joint efforts to help government to accomplish economic resilience and sustainability, health and food hygiene standards, and to uphold peace and harmony in your respective districts and villages play a prominent role in successful implementation of our development aspirations and plans. We are thankful for the continuing assistance and support of all our development partners. Your contributions to Samoa in a spirit of genuine partnerships has helped us respond to multiple challenges due to climate change and the COVID-19 pandemic. To our Samoan diaspora, I thank you for supporting your families at home. Your talents and shared diverse experiences continue to benefit our country in many ways. Come, let us build a nation in which our women are able to realize their full potential, from shaping the future of their families to shaping the future of the nation. It is our collective responsibility to empower them economically, socially, educationally, and also politically. We must develop our society by keeping national interests utmost in our minds. If our economy is not strong, and if we are not self-reliant in important matters of national security, then we cannot successfully face external challenges. You are aware that these days the global economy is passing through a difficult phase. The pace of economic growth has come down in all countries of the world. Samoa has also been affected by these adverse external conditions. While we cannot do much about the conditions that prevail outside our country, we must make every effort to resolve any problems inside our country, so that our economic growth and the creation of employment opportunities in the country are again positioned and poised for a sustainable and resilient recovery post-pandemic. The theme for our 60 years of independence, "To Sail with Faith," is a revelation and guidance to our journey into the future. The Bible declares that faith is the substance of things hoped for, the evidence of things unseen. It also ascertains
that we should walk by faith and not by sight. May we continue to have fervent faith in the Lord, for he has promised that he will never leave nor forsake us. Let us say with faith in God. May God bless the celebration of our 60 years of independence. So forth. Paftai atu, ila ufioni ila malo mola mane. Ole sisi na e o tanga mai o malo tuto tasi o Samoa. E pine ai lo salotonga. Ma pulenga o tu ina mai le tua. E fa foi ai lo malo tuto tasi. O tu se fola e le fa mantuina o tanto won skruto sanga. Ma le pa mai o le te mai tai pa mia. E fa foi le malo tuto tasi o Samoa. O se matati ai lo mai tanto tanga sa mito. O nelea o te tapai ma fa lo fiume te mai te pa mia. O fiume fiume na o Tiafau. Mo le fatinoina. O le sisi na e o tanga vai o le malo tuto tasi o Samoa. The hoisting of our national flag will be performed by the Honourable Prime Minister, Fiona Fibe Naomi Tiafau, our first female Prime Minister in 60 years. As she proceeds to the hoisting of the flag, I wish to caution our guests and everyone gathered here this morning that there will be 21 guns salutes to be fired as the police brass band leaders in the singing of our national anthem in honor of our 60th anniversary. Please be warned. Tapsangatu ina ia tutulai pio lo kalia mo le sisinae o tanga mai o malo tuto tasi o Samoa ma tapsangatu foi ina ia o tanto pesi fatasi e le video tanga mai o tanto Samoa.
Thank you, Honorable Prime Minister. Please be seated. Le paio le avaluia le fa forma mai mo mai le paio le tunu so se Tiafau le tunu o le tai nei o le fatino ai le manu malo e na tulai fa lao ia le samari fa lao e paio na masi ai ia ona so mai le ma fa fia la mata mo fie o tapeleina e le fa ili le malo wa le nei aso mo tanto fa mo boy. Ladies and gentlemen, the parade to mark the 60 years of Samoa's independence will be performed by the police honor guard, to be followed by the police march band show. Please sit back and relax. Enjoy. Le baul malu, le papa au, le malu malu, le sutamo. L'homme sioko, le foi ia, le malu da balavia. O sitile na matantanietu, ele tu lai falo, ali matamata i malu. Ona fai nei tu lai falo e ono spulu. Vasco lima li, esco lima tamatai. Ole tata esse voi nei, ele tu lai parlando. Le filme de consina na mão, pari e fomo. Ai, vai lá, no tata by men and women of all police services. Heading from Mona Lisa Tiafau, the acting commissioner, is playing and the deputy commissioner of Malae Atawa Samoa of the Samoa. Itu bahasa syurga Tiafau. Kenapa? Kami mulai berpalar. Kau ia malu-malu lepas dia malu-malu. Ia malu-malu. Completing the duties of the honor, Assistant Commissioner Mulinu'u.
May our 60th independence be another year full of milestones for all our Samoan women. Partai, malo partai, tana bueno, ni partai malo. Et que tu m'attends sur ton haut, je vais pas tirer. Là, il parle, le but c'est pas parole. Ni malo. Via foi de malo bota, lo so mai tua mata danga papiana, tuna la de malo, la mai ai tipo de Malae. Sila, mai bom. Tato vou foi pense, e isso mais tato pense me ai,
Ai se tu patasi o tu au. Ya, po ni mai ua pa mai ai ma le fa fianga ma tu mo fi al tanga bela al fa ide di malul malo fa tai lo ia ko ia la tu pese uta penaina pese senga fa no fi de muai malul mauta ya o alo i maluta yao malita maftana.
e tu batasi o tō au. Esi patipati mole. Esi pseka foi whaile li patipaitai malon malo. Kai kōpoa wa kai whawhipia, te mai spakpati tele, kai lava ka pena. Ia mauru lātou pesimulmuli nei, tau rungai poi, ia lātou whawhipianga nei tai au. Maia, usi lau sila malau mai moa. Ya, le paio le balavia o le nā ua whai mai, ia le se whawhiwhia na māta no fie, ia o le manu o le malo i te maitari, whawhtei tele mōra nātou sao, whawhtei atu.
whaafitai atu I le senga o komisina no lango sui komisina whaapea fo I le no whaatofi o le mtanga aruenga whaafitai mo lo tau sao o mātanga o fia maurunga I tātou whaamoe moe. O te tāpā ma le whaalalo lau whionga I le te maitai pālmia o le teitai whono o le komiti o tāpenanga o le tuto o tasi I le whaamana tuina o le ono sifuru tūsanga mō lana sao lana whaafitai. I invite the Honourable Prime Minister for her closing remarks. Testing. Thank you. Olewa faifo le tua mapo fi Malae I Tiafau oli. Ai mapo I fi sanga o tau lelei le salmingo o le meitai au. Olea poi ua mai au na taoto ma pai o le whanua paia. O sa ma fai ngā whale atunuu. Paia whae kalesia ma paia whae malo. I le malelenga ala na fionga I le ama malu o le malo I le itu la ua mawai. Tu pala ta po inga mau le tunu. Ai mai se ta to pati patia o le ona sipulu ta usanga o ta to malo tu to tas. I lo tu langa ta penanga o le ona sipulu ta usanga o le tu to tasi. E mamuli atu le whaafitai I le paia o le bala aulia I lo outou wafio matala au mai. E ui ina whaipa ese le nei sa minga mo le whaangana tuina o le tātou tuto tasi. Ai le vaea le whala oto pe tō e sera se iota o la tātou whata ua ma lo tātou tuto tasi I tausanga uma. Lau sunga le taitai o le sauminga. E moli atu le whaafitai mo le tātou sauminga le nei tai au. Whaafitai mo le upo le atua ua tō matau I nai le nei whaamoe moe. Ia sanga whaatungu e le atua la utu awa le ngā duenga. Whaafitai atu I le tāpenanga o le nei whaamoe moe. E I tūtino uma o le malo sa tu whaatisia ma tāpena ina le sauminga. O lo tu maupea le tālenia, o ali I mita maitai, o le malo e pei o tātou mōni mauina le nei kai au. E o fofo I le loto, I le mawhai o le whaatino ngā luenga mo le puipui o le saunga le mu o le tunuu. Ma sanga whai ila le tālenia o le sipa ma le pese, ma le musika. Ia le leifo, e whaa lalo ai le toto mawalunga, ma le tino puta. O le tātou porkalame, mo le samina o le tātou ono sifuru tausanga e atoa I le tausanga atoa. Ma o le amaua le awanoa, e sila ai le paia o le tunuu I whaafifianga o sipa mpese, ta alonga meisi porkalame tōngia, o le awhata oto mo le tausanga atoa. O le whaamoe mawalunga, ia maua le soifua lau lei, ma ia tātou whalau pēr, ma le whatu atua, au tātou whalau atu I le numanai. O whaiva tāpua ia, e a e manuia. Le ua si I le tai le sao le tunu, e whalau atu mō le isi ono sipuru tausanga. Tātou whalau ma le whatu atua I le atua, o wā o nā o ia, e ngonga ai le so ma fi tā o le tātou malanga. Ia manuia por kalame uma o lo whaatino e tu malo a fio anga malala whanga I le nei aso mō le tātou tuto tasi. Ia whafua loa e le tua, le soifua o lau e whionga le ama malu, ma le masiofu. Le sui o le fono o sui tofia, le tāwhatolu o le tātou malo. Sui o malo mai fafo, le nofo e kalesia. Ai mai se le pa ia o le tunuu
o loo tapu ai mai. Ia manuia e whamanatuina o le ono skulu tausanga o le tātou malo tuto tasi. We have come to the end of the official flag raising ceremony this morning. Although our celebration is a bit different this year due to COVID-19 restrictions, the significance and the prominence of this celebration has continued nevertheless. As the chairperson of the 60th Independence Preparation Committee, I wish to take this opportunity to extend our heartfelt gratitude to all invited guests and everyone who are here today, witnessing the raising of our national flag to mark this year-long celebration. To all sectors of government, thank you all for your support and efforts. I have noticed and appreciated the talents and gifts of our police band, dancing, singing, and at a time you are serving to protect our nation is indeed a rare combination. Our celebration of 60 years of independence is for the whole year. This will give our country the opportunity to witness our usual programs for independence as in past years, which includes entertainment, dances and singing, fautasi regatta, and other similar programs. We anticipate and pray that God will guide us as we sail with faith throughout this long year celebration. I wish all districts memorable and eventful celebrations today. I also wish good health to our head of state, the Council of Deputy, our government, and all the people of Samoa. Congratulations once again on the celebration. Paftai le saunoanga ma le tonoi le ufionga i te tai o le malo ia ua whaiuina alo ia e foi le tātou pola kalame i le nei tai au ai li whaiuina o te tāpama le whaaloalo lau sunga i tai o le sauninga lau sunga i toina lo se whau le lea se whaiu le nei sauninga e se te tā. Se tātou te tālo. O mātou iai le si ui, o lo mātou whamoe moe i le nei aso, i le whai longa ina, le atoanga, le onos furu tausanga, le malosa o loto o Samoa. I lau o fio le tua o Samoa. Ia ilunga o Samoa ma le lalolangi atoa. Le manuia ma le file mua la u fio le tua le tama. Le lofa siri ese o Yesu ke viso le i le faola. Ma futa ina lava i mātou e lo wanganga sa nei. E whaavavau lava. Amen. O lea ua tonu mai pai o le tunu i le si ui a le nei tai au ia le lei le tua i tuenga le ia se mana mātou whape atu i pai ia o le tunu ia umai a se whamunia tele o lea ua unia lo oro sfuta usanga e bit le whamunia tele mo tātou malo wala unia e bit se whamunianga i ia vi ai le tua e bit ia le lei le tua i tuenga nea. So that brings us to the conclusion of our ceremony this morning, ladies and gentlemen. Have a glorious celebration, Samoa. God bless you all. Soifua. Every year. Ya, wala watu mawhalalo e tutulai o mai le fiona le malo maho no me sofo i o la sa.
Our hotel here at Sony, they've got some very beautiful programs. Tangi whano, vai pule mama le toa, watia I Samoa, ia tui palai New Zealand. Ia mua, mua, mo pe ia whanu male au tamai susue